Qué precioso. Es que Le pone el culo, ¿no? Para que... para que le huela. Qué increíble, ¿ah? Pon la foto, pon la luz, pon la luz, pon la luz, pon la luz, pon la luz. Eso es. Mira, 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 mira. Se te está presentando. Le pone el culito, mira, le quiero leer el culito. Oh. Pero Simbi no le hace.